Solok na ini amba maluk sira hutu hina bene bede. Hau ma wali na fetan doven sira. Timoru an sira. Bemo ziu sadom, na bemo am finansi mo sadomi. Hau duk falo hau am finansi da costa peri e programa lia maksoin ho jesuita sira. E da tama na ba domingo ba Ronulo tempo comunion ia 20 de agosto 2023. Evangelho foi de São Mateus a tuir hanesane. Ia tempo na ba Jesus batia Tiro, Sidon, feto Canaan niang ida, mai husi na ba, hahu hakila rone. Nai David ni oan. Hanoin hau. Hanuan feto dia ida haloteru step tebes. Mas veja Jesus lahatan lia ida bania. Esculante sira basic ba Jesus o di husu. Nai hata amba tani hakila tuiri ita na fatin. Jesus simo hau mai tandet bibi uan sira nebe lakon hus Israel ni umalaran. Mas be fetone mai hakniak iha Jesus ni oin o di dehan. Nai tulun hau. Jesus dehan tenik bania. La vela kair uan sira nia hahan atu soe ba asu uan sira. Mas be feto dehan. Haraik mai nai tang asu uan sira hili hahan mumun monu husi nain sira ni mesa. Hodune Jesus atambania feto one fiar bordune o si hetan buat nebe o hakarak hahu ba lorone oni uan feto hetan keras isindia lia maksoi mawal dobe sira evangelho da oi nesan gratuito itaria nessa Jesus lá te interesse a tu sei feto nebe mak ia problema honi uan mate mas be ho haraik an Jesus quase compara nia nessa ema da nebe mak latam he linha kala círculo Jesus na atenção nia Jesus na reaching out nia mas be ho feto ni haraik an ho feto ni aproximação ho feto ni curiosidade ho feto ni brane ni habisikan ba Jesus ni hatan ba Jesus ho lia fuang na bema kura teptebes nai tan aso wan sira hilihahan mumu monu husi nai sira ni mesa kata ni hatum ni an ni compara ni an quase nesan aso e Jesus era Jesus halo honune Jesus hatam bania feto one fiar por duni o si hetan buat nabe o hakarak hahu balorong ne ni wan feto hetan keras isindia malusira e tem moris eclesial e tem moris dessa ema na bema fiar Jesus e clara católico de Hanoi evangelho do foi Hanoi foi baita kata e tem fuan tem que na clock bem CD e tem liman tem que na clock bem CD e tem matan tem que na clock bem CD CD tanto ni a religião da Hoita tanto ni la fiar ida nessa Hoita ni la raça da Hoita o hira ema precisa ema mai buka de tulo ita lori ita ni an atu batulun emane ita loki ita ni an atu batulun emane hanes Jesus halo biar bai he nisi Jesus koko atu haretok ni he fiar ni he fati curiosidade atu buka salvação ba Jesus atu buka salvação e Jesus kelar e de facto ia tudo ma wale sira loke oda mata intene fuang nian loke oda mata intene creda nian loke oda mata intene umanian loke oda mata intene comunidade religiosa serenian atu simu e mesarnabe makhakilar tambah hetan susah no terus tambah sinti mesta tambah buka salvação da hetan dalam rumah hetan di moris ita hasore emane be mak lai hali buat rumah lai osan lai roupa lai hatais lai hahan o hira sira spesifik ba ita mawale sira o hira ita fo ita turun sira la liga reba ni mais na be talabare ita tahu ka tema manipula ita talabare ita desconfia belede também estamos emahela mas be buka ato o hira ita halo dia o hira ita halo buat be mana kon hodomi ita la preocupação saída mak ata acontece meita que é importante o hira musu tulung ita e momento da be mita bele tulung ita tulung hodomi tulung laran luha la os tulung ho desconfiança la os tulung ho hanoi oi desejo bem bom domingo seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.